Кимини? Олоҕуҥ туһунан кэпсиэх маалаккын да. Давай. Ыарахан олоҕум. Диэн биир укпаппыт хоттороо мээнэ устарга үөрэнэ сылдьар. Олоҕум ыарахан. Тоҕо? Сырыа соҥоробор. Ким эрэ ханнара күүлэйдии сылдьар, ким эрэ ханнара аһыы олорор. Ким эрэ ханнара зодик анньа. Онтон эн Сырыа соҥоробор. үөрэхтээх киһи буолаары, хаччылаах киһи буолаары, Учуонай буолаары. идэни баһылаары. Бастакы күн сасыытыта буолла. Бүгүн аһаабаппын тоҕо бээһэ гречка оннук ээ овсянкаларбын умнубутум саахарым да тугум да суох. Инньэ гынан бүгүн аһыам суоҕа уонна бүгүн маҕаһыыҥҥа сылдьан овсянка ылыам этэ уонна саахар эбэтэр какао. Ото хас да дьааланартахпына дьаабыла. А так иһин биир аһаабат этим эрдэ. Бүгүн бу нормально. Эрдэ маннык сылдьар этим. Мин ими биир паралаахпын так что аһабых аһабыха да үчүгэй. Чиккиһэ барыта минньигэстин. Абыстар. Олорун. Мин бу киэһэ алта аҥаар буолла, бүгүн вообще аһаабакка сылдьабын. Сарсыарда аты күнүс аһым диэн аабытым. Биир эрэ паралаах дьиэтин ол кэттэн эти первачтар доктора бэлэмнэнибит. Ону хылайан баран кэлэн утуйа аалбытым. Ону хабаарыммын тураммын көрбүтүм уже алта час буолаабытым. А э кэлэн иһэммин туох ылбытым? Саахар ылбытым. Маннык туох маннык Калорийнай буолан саахар наада диэн такуйдаах саахар ыллым. Уонна Геркулес 39 соккойдаах бу уонна килиэп Амма килиэбин аҥаарын ыллым 23 соккойга. Уонна бу билиэн хаҥардыы хаара дьон күнү быһа аалах ааҕакка артык иһин ынырык аччыкпын бу бэһээҥҥи хата лапса элбэх буолан наһаа элбэх диэн Киэһэ диэки өссө гречка буһарым этэ уонна олох киэһэ бу геркулеһы буһаран көрбүт киһи. Инньэ гынан мин бу манна барыта бүгүн мэһэ 63 сокой бараатым. Онтукам бу сахарым долгосрочной перспектива буолан син полтора неделя тиийэр ини. Геркулес син түөрт күҥҥэ иһин тиийиэхтээх по идее. Уонна килиэп оттон хас күнэ 105 тыһа кой баран иһиэҕим. Бүгүн мэһээх 62 кой бараатым. Хаччым 2 5 мөһөөх 57 хоккой хаалла. Ону хассыҥҥаттан иһин экономиканы киирэн баран килиэп эрэ ылан бу хайаан ду көстөн иһиэҕэ. Так, блин, аһыаҕым. Аһаан баран туохпун этиэҕим. Перчик. Үс барда. Чэ, бу үһүс күнүм барда. Бэһэ киэһэ гречка буһарыахтаатым гынара короче, не сложилось. Утуйа албытым иһин ол кэттэн уһуктубутум уонна сырыа соҥорор дьоммун аннык мыыла сиэбитим короче. Онтон сылтаан вообще реально жестко үөһэрдим иһин хайаатым. Бэһэ биирдэр аһаабытым. Киэһэ ас буотта. Мин өссө да тураммын аны Пан Панычка сырыас туттарыктаатым, ону НТК-бын хайаарын эмиэ аһаабаккар буолбутум. Башы руска чыктыы дьон олен просты гынар инигет бу товарыспар аһыы баран иһэбин. А так бэйэм лассабын ижэ ордун тайха бортуя, тоже бортуй бута ол ким билэр. Аны билин киниэхэ баран аһыы аһыы баран иһэбин. Хем бир студент хайы булай, товарыстыга баран аһыр булай. Кыһалҕа. Ити бэйэ бэйэм тупигынан мунастаабатаам. Наһаа элбэх тутуйаалбытым. А так Оттон нормальная хооспун. Гынар ити бүтэһигэр ити мыыла сиэбэтэм ити буолла нормально. Онтон оттон русский иһим ыарыйда. Айаҕын им барыта хатаалар. Блин, айаҕым барыта туора бас буолааллар оттон хаттаан. Моя албы курдук. Оля хартына Бу, блин, саҥардыы бу общагаҕа кэллим. Мааҕын табаарыһым дьиэтигэр бараммын нормально аһаабыппыт. Лапса, котлеттаах, эбэлээҕэ им баалларыттан кинилэр өссө алаадьы буолбуттарыттан вообще олох да отвал иһиэтим. Тото-хана иһэн баран, баран өссө первокурсниктар күннэрэ бэлэмнэннибит. Онно эмиэ бэйэтэ онно баранна. Ону билигин бу бараммын туох дииллэрин манна крылышки дуу кыракый окорочок тылы эмэтэ аҕыйах оккойга. Бүгүн сүүрбэһиттэн кой бараатым жвачкаҕа. Тон наада этэ. Тон наада буол. Айан куһаҕан хасыат ыксааммын тииспин да уһумматаҕым. Вообще мыло мыло хаан да иэбэн вообще а это все да ну жестко айаан барыта бас баһара да куһаҕан бааллык ыалдьар вообще наанырык Yo! Бүгүн сүрдээх продуктивный күн буолла. Бу ийэм ас бэйэтэ ыытта. Икки пакет отон икки туох бэрэски, икки пакет мүөт уонна алта кэнсиэрбэ туох эбитэ буолар уонна биир бытыыкка отон баран этэ. Бүгүн бараммын дьоннорбо баран эдьиийим баттахпын кырыйда. Маннык почти армеец буллум. Да. Бэтим меня басса быһыла. Зато туохха хаччы барым хуа стрижкаҕа. А так бүгүн хаччы бараабатым. Дьоннор миин олох кылы курдук көрө киирэллэр бу. Надо не побатарынта. А так чоккай. Нормально, олоролу. Арыыбыт барахсан. Түүн хоско умнан кэбиспиппит. Буотун дьиҥнээх курдук дии. Таһырдьа красота. Гынаар тохто көстүбэт. Аа, дьиэ тута көстүбэт. Хайа горту кэпсиир. Арихат. Только күллэх контеннары диэбиттэрэ. Манна гына күллэх контеннары. О, чакка. Дьэ, уоттар биин транжири гынабытна. По-царски. Поехали биин бырааһынньык. Биир пара. Улахан бырааһынньык. Бащи. Үс пачка пельмень, хортуоска, бэрэски, сок. Уонна просто. Баши нормально хыттаахпыт. Мииттэн мэһэ хоһуон тоҕус соккой баранна, уонна төрдөн түөрт соккой килиэт. Остуолбут маннык буолар. Манна русска хайыктаахпыт. Бэрэски, консервэ, арыы, сгущенка, хлеб. Чатта. Дальше көстөн бесито. Өссө эмиэ тиин ылыктаахпыт. Миэт, уу, сок, лавровый лист. Баш четко буолуохтаах. Защита баҕа деді. Бар бар защита бар щит тутта О, бессмертный что ли? Меня попали. Там куйда так куйда. Опа! Опа! А так? О, потеряно, потрачено. Чивланя, чивланя хайкана. Тымныы отақта. Дорооболорун үтүө кэһини буолуохтун эһини кытта Хаша Хашевич интервью ыла кэллэ. Дьэ эрэ бу студент кыргыттарыгар Федорова Юлияҕа кэлэн боппуруостаах кэллэ. Эй санааҕытыгар бу таптал уонна дьол диэн тугуй? Баһаалыста кылгастык кэпсээн ылыаххыт. Бэйэҕит санааҕытыгар. Без комментариев. Пожалуйста, көрдөһөн аттаһабын, ол без комментариев индиан тыллары туттубакка кытаатын кэпсээн иһиннэрэ. Баһаста кэпсээ, устума. Да бу туох буолбут сайт сайт өрөн да баҕас. Чэ баһаста кэпсээ. Баһаста хоп кэпсээ. Не. Билбэппин туу. Билэммэттин. Чэ баһаста кэпсээ. Да ханаан көрүйдэн мен бу хамнастаах киирдим на. Ныргыр хамна. Төр кииттен интервью Төр кииттен телепидем хоруппутун билдибет. Да ныргы пахи бу общага первый этаж тохсуска астагастым бу бүтэк эге 911 ая да яна. Кадак боччагалан барып подвидигин анын атта. Анан көрүндө бу бу үлүлүрү мен ыйга каяк мөголобунда. Дьоннор үстен жынан ыйы тураным. Утен! Дьону чакарса. Мен күлүмө хаям. Ох, көсәппин. Чәдем. Чара араха бу Короче, короче, бу бу кыз Федорова Юлия кепси ханата хоқ, нахалар хан кыз палах, сити хоту бага ялох. Чабыл, хаанап сен бир тоху тохпут. Оны куду. Эгини кытары. Эһини кытары болла. Хаша, хаша беш. Посвящение первокурсников Хаяр түүнү монтируйдаатым. Гэлек поэтому куһаан студия эппит. Бэйэ күнү ступпут, ол бэйэн күн почти туда хайабатам. А так бэйэ жуска хабыппыт, бары мунстаммыт ас пельмень тойын. Орох кадрдары олонтон киллерерим боло. Мээнэ жаабанан хайаабыппытын. А так бүгүн хассырда сгущенка сгущенкалаах клепетим бир штука. Уонна антах барма печенье хаайыам. Короче, эрдэ бүппүтүм. Төрт сиискаламаан руска мечтайды мечтайды, блин, аһыам дии кэллим. Кэллим, şu байды, а, блин, сиисканы хаарылым, хлебы кытта хаайым диэн аабытым. Онтукам, бля. Дьоннум хастар хатааннаах. Тугум барытан да бар, топпар столовый утварим. Уум кыттан да бар. Топпун барытан да хааллара эсиппин. Аны бу дьоно столовка барлар. Аны үс аҥаарга биирдэ кэлэллэр. Аны мин үс аҥаартан үөрэнэ бардым. Вообще, галилла киниэн. Кимтэн эрэ хаата холоскол Ачты. Hadi. Так буолар бу. Горе повар. Хасырда хавалаҕа. Хасырда крепи видим. Хасырда крепи видим. Ону русскочка тимана алара термин онно пекарняттан багет ылбытым, багет с колбасой биһон тоҕус сокойга. Лучшылыман биһон сокойга с чесноком быдан минньигэс. Оннук ылбытым. Уонна плюс өссө пирожок с капустой и с мясом ылбытым. Транжир гынан диэбит. Мен мэһээх онтуката барда холбоон мэһээх өссө кое буолбута. Бу мантыка мэһээх кэтийбэтэҕэ. Тоҕо сэттэ кое буолла. Инньэ гынан бүгүн икки мэһээх курдук ровно икки мэһээх курдук бараата. А так бу кэлин мааманы ыксыы дьон олох первачта тохтарайым буолан тугу барытын ыксыы дьон бэһэ түүнү быһа таштаабытын бүгүн эрдэ туйум индиһэн аабытын. Ону тайыным дин бу камма кирдэ диэтэ. Хайпын кирдим аны такыды такыды дьону че баллистический хаарлааты мин. А че баһатах буолла че мин сиэни диэн аата хантан лапсабын буарбатахпын. Иккистэн кэдэһэ бу которая Лапсым айық пайды, уэлбак пай олар. А олар тремя хатыры. Бэйнен тукудуча. Хата ола тута бошколар ысты. Бээ, ол дьине миннере бар этэ. Ол мини хаайарым. Маны антыкан час суйан бараммын. Бээни мини хаайан көрөм. Бээ русский пельмени хаятпытын ол мини татаайы бултаах кэм. Басылыты булдум. Оу, shit. Ээ, чана, дьэ киһи наһаа. Аҥаттаан.